Kristu tùng taqkèní vpǿì we vnvm chv̀ng maq vdè rvgaq yv́ng cúnshì dvgvp Gvray mòngkàrì cv̀nshì nø Gvray shóngshì dø cúnshìlv́m nø gvzà kyvk we íe. Wedø í rvtnø dèní rá tiqkvt jø̀mciqrì taqkèní pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Yohan lèga 3 to 16 ciq kèní 17 ciq yv́ng ang kaqkv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshaq ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshìe. Kadø íe wani Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqò lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í. Rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gø̀nshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Roma lèga 8 tot 28 ciq kèní 29 ciq hø vrá Gvray kaq shúngshì nø ang í vjøn yv́ngà we gvcvt nøt svng cv́n nò nø vgòshaqrì angmaq dvpvt nø pv̀n vrv̄m í dv́ngte nø shvla we wa laq í lòng dø Gvrayí bǿn dvzv́r lòng svng nøngmaqí sháìe. Kadø íe wani angcè pè nø angnvm angchvng mème gǿ taqkèní vlvt í lúnlv́m dvpvt angí vzv̀ng kèní vyv́ng vsháshaqrì angmaq svng nø angcè pè mv́nshv̀m vmvtlv́m rvt angí dárì kèní rvhì yv̀ngà we íe. Kàshvgøp lèga 3 tot 5 ciq kèní 10 ciq yv́ng gø nà nøt mvcø̀n shvngbeí Gvray kaq shaq èkv́mshì. Nà vdè shánøt svng mènàlǿmshì ni. Nà tvrà í dv́ngte taq ang svng nàchèò. Wekvt angí nà tvrà rì mèdóngā daqe. Ngà nø zinøt v̄le mèlv́nshì ni. Gvray svng shvre nàpǿò nø mvgvm lòng taqkèní èrv̄lshì. Welòng nø nà gúng svng dvbvnlv́m zì nvng nà shvyø̄rì kaq shaq dvkv́mlv́m mvtzì íe. Nà pø̀ nvng nv̀mlat gùng ra we mvzí dvyø̀ vwvtrì shvrúngò weí Gvray svng shvringò. Wekvt nà vzárì dvngzø̀ng lung nø nà chóngrì gø bìntì shaqrì dv̀n vlip lunge. Dvni jø̀mciqrì ètá lónnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmvtnøng. Mèpvng gø tāshìnøng nø pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí shvngbe svng oqà.